prophesy bayaphuma abantwana bakho kwi-drugs, asikho isikhali. Shout fire, shout fire. If I be a prophet of God, ndiyabavulela abantwana bakho bazawuphangela, ndizayithatha ndiyibuyisele emntwini wayo. Ningobani man? Wait, I begin to see blood. Ngubani uthi mna? Umntana wakho lo. Ngiphakamisa le ntonga. Can I prophesy? Shalababakosa. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Ikamasai. Kauti Yehova, Yehova. Kwaza Yehova, Yehova. Ngati family yama. Yehova, Yehova. Fihlu sapho lwama. Yehova, Yehova. Umoya wokufa maungafiki efamilini yama. Umoya wengozi maungafiki efamilini yama. Into yomntu mayibuyele emntwini wayo. Makuthethe ubumnyama, makufele ukukhanya, makukhanye efamilini yama, makukhanye ezindleleni zama, makukhanye empilweni yama. Into yomntu mayibuyele emntwini wayo. Into yomntu mayibuyele emntwini wayo. Fire! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Shayizandla zakho, vula umlomo and begin to pray, begin to pray. Anje ngegama lika Yesu masivuleke. Khawuthi vuleka ngegama lika Yesu. Khawuthi vuleka ngegama lika Yesu. Khawuthi vuleka ngegama lika Yesu. Apha amagwirha asebenza khona impilo yama. I prophesy mabaxabane bodwa, mabalwe bodwa. Can I prophesy? In the realism of the spirit, my eyes begin to open. I'm seeing a woman. You are on crutches. You are not on crutches. But ngibona iyelenqe elenzwe ngamagwirha bekophula ikatha. This was planned. Lento iyagqitywa. Ngikubona bekophula ikatha. And as I'm speaking right now as a prophet, you can't walk properly. You went to a doctor. As you went to a doctor, bakufaka kwi-scan, bakucheka. Xa besithi lophukile ikatha lakho. And lento yenziwe ngabathakathi because they wanted you to be stuck at home and do nothing. And lento yenzeka ngakulo nyaka yenzeke last year, but till today usaqhwalela. And ngibona into ngathi sisihlangu bakufaka yona. I'm hearing a name like Buche, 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 Buche. Nguwe lo. Come, stand here. Kwenzakalani ntana? Tata, kulonya kupheleyo ngo-October nge-12 ndalimala emsebenzini. Ndafumana i-contract ngaka-City of Cape Town ngoSeptember. Ngala mini beya ngayo ngo-October ndalimala tata. Exactly on your payday. Tata. Ngale mini upeya ngayo. La mali ndifumene le ndaxesha ngayo imoto bayindise esibhedlela. Uphinde uthi wena ubugqirha bukho. You are working and working for the City of Cape Town on your payday. Ngemini yepay yakho sukuthi qwatha umlenze. Since October, because ngiyibona lento from last year. Tata ngo-October nge-12. But nangoku akabikho right. Andikabikho right tata.
This was planned. Lento ayilwi nawe mntanam but ilwa nabazali bakho. As my eyes open in the realms of the spirit, ngiyababoniswa abantu benza lento and ndizodila nabo namhlanje. Waphumela xesha emsebenzini. Ndaphuka nge-past 8 nje ndingena u-8. Sengitsho waphinde wabuyela. Andikaphinde ndibuyele tata. Since last year. Since last year. Ngoba kuyacelebratewa eGcuwa. Umprofeti uboniswa amagqwirha asendaweni yaseGcuwa ngabo aba bapheke lento. Ungowaphi wena? Bendipha tata. Ubupha eGcuwa? Ndabuya. Theka ndibuya phana, ndabuya ndistranded ndava ngale cawe ndaza. Nyana kuthatha ixesha lide ndaza apha ecaweni. Ndafumana umsebenzi apha. Ungaphangelwa apha ekhaya ndabe ndihlala bengakho mntu nomnye umuntu ophangelayo. Ngoba as my eyes are opening, ngibona amagqwirha asendaweni yaseGcuwa, ngibona amagqwirha asendaweni yakuCentane. Tata. Ntona ekudibanisa noCentane? Can I prophesy? Can I prophesy? Can I enter? Can I Google? Somebody say prophesy. Yintoni ekudibanisa neGcuwa noCentane? Ngowapha tata. Ungowaphana. Can I prophesy? Mamela mntanam, as a prophet of God, namhlanje ngoba fanele kudala waphila. Lide lithu. Khulise neze operation endathu. Wenze operation ezintathu. Ndafakela izistrofu ezinhlanu. Bekumele ube lapha namhlanje uzothatha ukuphila kwakho. As a prophet of God namhlanje ngiyakuvulela ndizayithatha lento bayenze kubo izakwenzeka kubantwana babo. Abekho abantu abakholwayo izakwenzeka kubantwana babo. Oh, somebody shout fire. Somebody shout fire. Can I prophesy? To the front. Wait. Hey, come out. Huh? Nenzani? Huh? Menza lento menza yona. Huh? Menza lento menza yona. Menza lento menza yona. Uza kumama akhe ayazi. Huh? Nenzani? Nenzani? Msiseni. Nenzani? Nenzani? Huh? Andaziphumele njani? Nenzani? Abazali bakhe. Nisukulisa abazali bakhe. Ewe. Nibenzani? Into le bayiqale namhlanje. Uza mama akhe ayazi. Eh? Nantoni oyiqalileyo amagqwirha afuna ukuyivala ngegama lika Yesu, ndimelana nawo ngegama lika Yesu. I prophesy yonke into oyiqalayo uzayigqiba. Bendithi yonke into oyiqalayo uzayigqiba. Somebody shout I receive. Somebody shout I receive. In Jesus name you are free. In Jesus name. Namhlanje as a prophet ndiyakuvulela. Khawuthi vulela. Vuleka. Ngegama lika Yesu. Khawuthi vulela. Vuleka. Ngegama lika Yesu. Khawuthi vulela. Vuleka. Lamashwa bakuhambisa nawo esisimnyama bakuhambisa naso ndiyasusa ngegama lika Yesu. Somebody shout I receive. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Come out! Yes, yes, yes. Zana Babin. Come out! Somebody shout fire! Me again. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, Bazali, can I say this?
Ningancami nolwa nabo abantwana bakho ulwe nalo moya ulwa naye umntanakho because there's always a spirit behind. Jonga lo, Jong. Come out. Hamba man, hambana up. Amban man. Amban. Makuphela awamamandla wangibonisa awakaqwe ngaphakathi kwami wena uthe makuphela ke awamamandla wangibonisa wakho agcwele kulomsebenzi owenzayo kule ndawo yebo ngiyabona Don't man. Lenzani. Suk. Wamba na bando. Pramse Zanai. Wamba no ban Zanai. Wamba no ban lo. Mesena. Nenzani. Somebody shout fire. Wow. Thank you so much for joining us, Abram Shiani. It's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Tambo Hall. That's where we are. It's powerful power. It is prophecy. People bafumana in prophecy zabo. Healing are taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo. Abantu imali zabo bezibanjiwe. Abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo. Sibona abantu bencedakala. Sibona abantu bebegula bangene bethwele. Baphume bephilile. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen. Don't go. Don't go. What? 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 You don't go. Somebody shout fire!
Somebody shout fire. Somebody shout fire. Somebody shout hallelujah. Shaya izandla kakhulu, shaya izandla. Banohlala phasi. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Man. Ningobani? Ningobani man? Ningobani man? Ningobani? Nenzani? Nenzani? Saphi oy? Nenzani? Uyanshisa. Yakuchisa? Uyanshisa. Kanti nenzani? Sihleli. Nihleli? Sonwabile. Nonwabile? Ewe. Nihleli ndawo napha? Siyamsebenzisa. Nihleli ndawo napha man? Simselisa utywala. Oh. Nimselisa utywala. Uyaphazamisa. Ndim lo phazamisayo. Uyaphazamisa. Eh. Nanso. Siyahamba. Nihamba? Siyahamba. Bani? Siyahamba. Nabo behamba. Shaya izandla bayahamba. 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 Thank you so much for watching our programs. Pula. I hope you are enjoying it. Abraham Shiane, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba uaround Cape Town ndiyanqwenela into kubana ke uze usihambele apha eziofisini zethu. Office zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa iLuhlaza High School. That is where our office are. Indlu epeyintwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into kubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials, ingakumbi kweli xesha le-festive season nalapho abantu bagoduka khona. Ingabe uzawugoduka uzawubheka ngasekhaya and uyayazi uba kudala laa ndlu yavalwa and idinga into yokubana before ube uyafika iqale isetyenzwe. Umprofeti unezixhobo ezinamandla, umgijimisi wabathakathi, zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto zokufika uyowutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Zama into yokubana ube uxhomana kanye nathi, ukhumbule siyakwazi ukuphosela wherever you are apha eMzantsi
eMzantsi Africa, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are in Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho zithatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena umuntu othi ndinentshaba ezindilekayo, wena umuntu othi ndinamagqwirha andilekayo, ndiyakwazi uba ndikuzibanisele into zami ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda umshaye mntasekhaya. Shaya Jehova, we into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomuntu emntwini wayo. Mamela mbukeli, xa ndikuhlanganisela ibhubesi ndikuhlanganisela nophinda umshaye. Ezi zinto zenza into yokubana lento bebefuna into yokubana mayenzeke kuwe mayingenzeki kuwe, koko mayenzeke ezintshabeni zakho. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshaye. Wena muntu onentshaba, wena muntu onamagqwirha akulekayo, ayihambi yodwa mntasekhaya. Abantu abafuna ukuqiniswa bracelets zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho odele wena kulwe xesha le-festive apha amagqwirha khona. Hlala une-bracelets zikamprofeti ezifumanekayo. Ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli, apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Khona ubuzayo zintoni ezinye izinto onazo apho mprofeti? Unomuntu omaziyo onebekelo. Sinawo amayeza angakunceda ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya. Singakuposela likwazi lizokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento engathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze. Sinalo iyeza lebekelo elingakwaziyo into yokubana lingakunceda mbukeli apho ekhaya. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Now it's your turn into yokubana nawe sikuncede apho ekhaya, utsho ube uyakhululeka mntasekhaya. Andiphele lapho, zininji kakhulu izinto endinazo. Ikhombo yotywala, ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utywala, ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs. Umprofeti finally iyeza lokuyekisa utywala, iyeza lokuyekisa i-drugs phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele, sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofeti unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata, sibanyengezele, utsho kufudumale, ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ngumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi unengxaki ne-fibros, awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulala ebusuku ulaliswa nalento, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomuntu oyindoda. Lento ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane, uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Baninji bafikile omama, bafikile osisi beleqwa sisilwane, behlutshwa yinto yesilwane, bafika mntasekhaya, sabasebenza, sabanceda. Nawe ndingakunceda, ndikusebenze, ndikuthumelele zonke izinto ezingakwazi into yobana zibe ziyakunceda. Ndikwazi ke into yobana ke mphulaphuli undicontacte. Inombolo zam zomnxeba once more ngu-073 907 1240. Ngicela uziphinde inamba zam ngu-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into ongenokwazi ukukunceda ngayo noba uhlutshwa intoni na. Zininji esikhona, just wena
dial the number on the screen, si WhatsAppele, sifonele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho, ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala ngitsho nemali ezizalayo. Emntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali, alala mvula yemali alala. Sesincede abantu abaninji bebebopheke ematyaleni, imali ingabonakali, imali ingahlali, ethi imali andiyiboni, isebenza kanzima but andinamali. Namhlanje sibancedile, sabanikeza imvula yemali yabanceda namhlanje. Order yours ndikwazi ukuthumelela imvula yemali uphume kulamatyala okuwo. Ndibambe on the numbers on the screen ndikuthumelela into zakho nezinye mhlawumbe ndingakhange ndibe ndiyazimenshina, zininji mphulaphula. Yiza sikuncede. Igama ngoEbrahim Kashiyane. I am your prophet. Till we meet again. God bless you.